cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Nɛr malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ mɛ. Ruacdan banɛ lat kiɛ min banɛ liŋ, riɛkdan cot la rɛy wec kä piny dɔ kɛm kä Nuäär tin kɔn tin wi̱ni. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak anit kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱r kɔn banɛ ruacni tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambɛla banɛ kɛ liŋ, go̱r jɛ bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr cu mal a liŋ kɛ pɛ̈th. Ɛn lɛr dan ɛn ca lat kiɛ min ci ɣɔt a la̱t, ca lat ɣöö ca Nuääri tin te kä kɛm piny du mak ɛ bɛr, ca ciek kɛl ca jɛ näk, kä ca nɛy rɛw ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ lɛr dan ɛn ca lat. Jɛn dan banɛ cu liŋ kɛ ɣöö bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛn ca lat, ca lat ɣöö pan kɛ thiaŋ rɛy wec kä Gambɛla kä piny du kɛm ɛn te refugee thi̱n. Ci bɛr ben kɛ thok thiaŋ kä cikɛ Nuääri tin te kä kɛm kä Zone 1, ca wee Zone 1, ci kɛn kɛ duac mac. Ci kɛn ŋuɛ̈ni bɛr ɛ tɔ, cikɛ ciek Nuäärä kɛl, ci kɛn ɛ näk, kä ci kɛn ɛ rɛw, ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t ɛlɔ̱ŋ. Thiec ɛn dee naath kulɛ thiec kɛ jɛn ɣöö ɛŋu mi na̱k kɛ naath tin te kä kɛm ni Ethiopia ɛ bɛr, ɛŋu? Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn mi̱th dee riɛk ɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔni. Nɔmɔ thiec kɛl mi dee wä kɛn i̱ diaal ɛn kɔn ti la liɛŋ. Kɔn nɛy ti kɔn ti na̱k kɛ Nuääri, ci ɛ do̱r dɔ̱diɛn, ɛ do̱r Nuääri na̱k kɛ mɔ. Ŋu kiɛ ŋu mi dee lɛl kɛ ɣöö ba riɛk ɛmɛ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mɛ rɛwdɛ, kɛn i̱ diaal tin la Nuääri, tin la la̱t rɛy wec kä South Sudan, tin la la̱t kumɛ, kiɛ tin lät rɛy wec kä South Sudan, tin ti ciɛ manikiɛn te kä kɛm. Ɛ cäŋ ci raan ci ciɛ man ni cɛ te kä kɛm bä. Kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ wäl diɔ̱k ëëdan ëë na̱k kɛ Nuääri kɛ jɛ. Ko̱r ëë ci tuɔɔk ɛn ëë thil ram ca päl, ëë ko̱ ram ɛmɔ ciaat cieŋ kɛl, duŋni ɣöö ca nɛy diaal cakɛ juc ko̱ kɛ Nuääri, kä ca Nuääri cakɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tɛm mi ci naath loc rɛy kumɛ kɛn nɛy ti la Nuääri rɛy wec kä South Sudan. Ɛŋu mi car kɛnɛ kiɛ ɛŋu mi guic kɛnɛ, kiɛ mi la yɛn a liŋ ni ciaŋ ɣöö na̱k naath kä Ethiopia ti la Nuääri kä kɛm, ɛŋu mi lät kɛnɛ kiɛ ɛŋu mi car kɛnɛ dee kɛnɛ la lät kɛn pa̱nykiɛn. Kä riɛk ɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee Nuääri cakɛ dee näk kɛ jɛ. Thil matä kiɛ ŋu tuɔɔkɔni mi ba Nuääri ba kɛ näk kä kɛmɔ. Dɔ̱ŋ dee wee nɛy ti kɔn ti kä Gambɛla ti la kua̱r, dɔ̱ŋ dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ, ci kɛn dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kɛn IDP kiɛ nɛy ti kɔn tin jiɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ ko̱r ci tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r wäl diɔ̱k, ci kɛn jiɛn kɛ lua̱ŋdiɛn. Jiɛn kɛn kɛ ɣöö juɔc kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan. Mi cɛ bi tuɔɔk bä ɛn täämɛ ɣöö ba Nuääri ba bi näk kä kɛm, kä ci UN thilɛ mi laarɛ, nɔmɔ ɛŋu mi dee guic kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, dee Nuääri dee kɛ rɔ̱diɛn thiec kä rɔ̱diɛn. Ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di kiɛ ba Nuääri ba kɛ gaŋ di rɛy wec ɛn dan tekɛ thi̱n ce̱tkɛ min ti Gambɛla kiɛ Ethiopia kä kɛm ni tin te thi̱n. Kɛ ɣöö kɛm tin te piny Ethiopia kä Gambɛla, Nuääri ti kɛn kä Asosa, Nuääri ti kɛn kä Pinyudo, Nuääri ti kɛn kä Jiwa, kä Nuääri ti kɛn kä Tiɛɛr Kiɛt kiɛ Tharpam. Ɛn Tharpam ti kɛm ti kɔ̱kiɛn te rɛydɛ ce̱tkɛ min ti Kulɛ kɛ Ŋuɔ̱nyel kɛ ti kɔ̱kiɛn. Kɛn ti ti kiɛ kɛm ti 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 Nuääri ti kɛ thi̱n. Kä kɛn kɛm ti ti kɛ kɛn kɛm tin kɔn in thiee kɛ guäth kɔn ti bɛr ti kɛ thi̱n. Kɛn bɛr kɛn la jiɛn anɛy ti kɔn kulɛ la host community bikɛ Nuääri bi kɛn kɔn ni kä kɛm. Kɛ ɣöö tëëkɛ riɛk ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambɛla. La kɛ rɔ kulɛ wi̱i̱ a luc ji̱ kɛm kɛ kɛ ɣöö ji̱ kɛm kɛ thilɛ kɛ lua̱ŋ dɔ̱ŋ thil raan yiëëth mi dɔ̱ŋ dee rɔ gaŋ kɛ jɛ. Ba ji̱ wi̱c ji̱ baaŋ ni dhɔru dɔ̱ŋ ti tɔ̱ɔ̱ckɛ ba ji̱ cu näk kɛ nɛy tɔ̱nä. Ɛ riɛk ɛmɛ guic yɛn ɛ di yɛn ɛ ti kɔn la la̱t tin te rɛy wec kä South Sudan tin kɔn tekɛ ciɛ manikiɛn tin te kä kɛm. Ŋäc yɛn ɛ wä yɛn kä ŋa̱t i̱ kä election kɛ jɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r wäl wi̱cdɛ jɛn da̱r ŋuan ɛn bee. Mi wakä mi kua naath ŋuɔk kɛ pekdiɛn guic yɛn ɛ di. Kɛnɛ tɔ, kɛnɛ ti kɔn bi yɛ wä kuenyä kärun kiɛ bi yɛ wä kuany bi yɛn a kua̱r. Mi cia kulɛ diɛɛr kɛ tëkdiɛn, bɛ wä tuɔɔk diɛn wä bikɛ yɛ luäk kɛ cäŋ dan bi cäŋ mi bi ben. Kä go̱rkɛ jɛn ɣöö ɛn pek nɛɛni diaal ba jakä ja̱ bi te wanɔ. Mi li̱w na nakä na do̱r mi tɔt cikɛ bɛr kɛ ɣöö bɛr kɛ näk Nuääri mɔ kiɛ Anyuak rɛy wi̱c kä Gambɛla. Ŋu mi guic yɛn kiɛ ŋu mi dee yɛn car kɛ kui̱dɛ. Nɔmɔ yɛn nɛy kɔn ila la̱t kumɛ tin te kä South Sudan ti la Nuääri dee yɛn car thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee riɛk mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t, ciɛ riɛk mi tɔt mi bath kɛn i̱ yiëë naath thi̱n, ce̱tkɛ mi cia liŋ ɛn ɣöö ca naath cakɛ näk, kä ciɛ jɛn cäŋ nhiam ba naath bakɛ näk na̱k kɛ naan ciaŋ. Duŋni ɣöö cɛ gɔaa ɣöö dee rɔ wee wä nhiam, dee rɔ yi ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛŋu mi car yɛn ɛmɔ, diɛn car ni yɛn ŋun ala yɛn? Kɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛŋu mi guic kɛnɛ mɛ na̱k kɛ Nuääri ɛ lɛm lɛmɔ rɛy kɛmni kä Ethiopia, kä thilɛ mi lat kɛnɛ kɛnɛ ti la ji̱ UN, ɛŋu mi cakɛ thiec kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in gaŋ kɛnɛ kiɛ cikɛ fail kɛ ɣöö dee kɛ Nuääri dee kɛn kɛ gaŋ? Kiɛ refugee ti kɔn tin te rɛy kä Ethiopia. Mi ci kɛn kɛ gaŋ dee kɛn a lar yɛn nɛy ti kɔn la South Sudanese ni, naŋ nɛɛkun, naŋ kɛ wi̱i̱nikun. Ɛn ɛmɔ ɛŋu mi cakɛ thiec kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi ca lɛ lät kɛ jɛ kɛ ɣöö dee naath dee kɛ kään? Kɛ ɣöö täämɛ naath cuc kɛn kɛ buɔth, ciɛ lia̱a̱ kä ruaadɛ. Cuc naath kɛ buɔth kä na̱k kɛ kɛ bɛr bä. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi go̱r ɣöö dee jɛ guic agɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk ɛ jɛ. Mi bɛr mi kɛ ji̱ tɛ̈r Nuääri, cɛ lun ɣöö dee kɛ refugee dee kɛn kɛ attack, kɛ ɣöö refugees kɛn IDP ci kɛn te piny Nuääri, tekɛ kä UN, ɛ United Nation tekɛ lua̱ŋ ɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ mi̱eth kiɛ bɛ kɛ moc kɛ mi naan kɛmɛ kɛ. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö na̱k kɛ täämɛ, ɛŋu mi lɛl kɛ kumɛ kiɛ ɛŋu mi dee kumɛ jɛ guic ɛn kumɛ mi la kumɛ South Sudan in te Nuääri tekɛ thi̱n? Mi ca wä kumɛ South Sudan ca lun ni ja̱a̱ŋ, luɔt kɛ nɛy ti kɔn la Nuääri tin kɔn in te rɛy jɛ mi, kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in te kɛ kɛm ti na̱k kɛ Nuääri. Ɛnɔ, ba yi̱k jac ni Nuääri tin kɔn ti na̱k nɛɛkiɛn kɛn ba la̱r lär ɣöö riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ kä ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Kɛn Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ bɛr kiɛ kɛ Anyuak, kä ci kɛn kɛ jiök ɣöö nɛɛkun ɛŋu mi näk kɛn ɛ naath. Kɛn ti ti kɛ riɛk ti go̱o̱r guic ti dee Nuääri dee kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n agɔaa, dee kɛ rɔ̱diɛn guic agɔaa. Mi na̱k kɛ yɛn i̱ ciaŋ, lɛ yɛ run lɛl a thiec gari, ɛn riɛk ɛmɛ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di, bɛ wee wä nhiam kiɛ ɛŋu mi ba lɛl, la ja riɛl kɛ kä. Cia bi ni na cikɛ mun, kɛ ɣöö gui̱ci ni jɛ kɛ ɣöö kɛn a tuɔɔk gua̱thdan ta̱a̱ thi̱n ci diɛɛr kɛ jɛ. Ɛŋa mi tekɛ lua̱ŋ kɛ tëk Nuääri, nɔmɔ go̱o̱rɛ thiec kä yɛn i̱ diaal kɔn la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö bia ruacni kɔn baaŋ kä yɛn ɔ, cia go̱r bia ruacdan lät jɛn lät bia jɛ la̱t. Kɛ ɣöö kɛn bɛr te kɛn kɛ naath, te kɛn kɛ representative rɛy kumɛ kɛ kä South Sudan. Kɛn ni kɔn na̱k ɛna cikɛ bɛr Ethiopia kɛ bɛr South Sudan bä. Dee yɛn guic ɣöö kɛn nɛy ti ɛŋu mi lät kɛnɛ, cäŋ ca refugees ca ku näk la IDPs, nɛy kɔn dee thiec dee UN dee ji̱ thiec. Yɛn ŋu cia UN thiecɛ? Kɛn refugee ti kɔn te rɛy wec kä Gambɛla ŋu mi na̱k kɛ? Lɔrä, kä ci kɛn te rɛy riŋ tɔ̱tɔ̱. Ni kɛ run tëë cɛ wee, la ka na̱k kɛ dee duɔ̱mni. Cikɛ riɛk ëëdan i̱ pay tuɔɔk kä Gambɛla, mëë ca naath cakɛ näk, ca naath näk kä kɛm cɔal kɛ Ŋuɛ̈ny-Yiël. Kä ca naath näk bä kä piny duuni ciaŋ, even Ji̱wa. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ba ka̱p cuɔ̱ŋ di, mi ci Nuääri, ci kɛn kulɛ go̱o̱r bikɛ ruac thi̱n, kiɛ bi kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee lia̱a̱ mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Dee kɛn kulɛ guic kɛɛl. Ɛn ɣöö bi Nuäär bɛ cuuc, tëë kɛn diaal tin kɔn tin te nhiam, tin kual guic nikä, kiɛ nɛy ti kɔn tin tekɛ lua̱ŋ ce̱tkɛ kua̱r Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ci kɛn nyuuth thi̱n ɛn ɛmɛ a ba dol kɛ duɔl mi gɔaa, ala Nuääri cikɛ bath, cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi ba nɔmɔ ba jɛ luäŋ kɛ lätni kɛ jɛ. Dee Nuääri dee kɛ nyuur kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ba rik tin kɔn tin cuɔ̱c kɛ Nuääri ba kɛ riali kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia channel bia jɛ go̱r kɛ ɣöö bia ruany ti kɔ̱kiɛn bia kɛ liŋ a riɛkdan ci tuɔɔk riɛk mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, mi go̱r guic kɛn nɛy diaal kɔn la Nuääri. Kɔn la kɔn ŋuani a liŋ jɔ̱ɔ̱r kä cɛ gɔaa ɣöö bakɛ liŋ jɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ɛ Nuer Online TV, ci lɔcdɛ jiath kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t, ɛn ɣöö ca ciek näk, kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kɛn riɛk ti kɔ̱kiɛn ca liŋ ɣɔni, jiath lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ri liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ go̱r banɛ Nuɛr banɛ kɛ nöŋ gua̱a̱th kɛl, kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ tekɛ mat, kä bi nɛy diaal bikɛ tekɛ gɔaa. Bia tekɛ mal, kua jɛ go̱r mɔ bia nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.